Коктейль називається Лікока. Цей проєкт важливий тим, що в ньому майбутнє покоління нашої держави. Сегодня пятница, для меня этот день очень важен, потому что сегодня выпускной и завтра первый день лета. Мне нравится школьная доска, но она необычная, она электронная. Мои любимые предметы – это математика, английский, ну и информатика. Что самое интересное, это было на сцене. Знаете почему? Там на сцене ты видишь много народу, а народ – это хвалевание, но это классно. У меня самый любимый урок в школе – это математика. Самое яркое впечатление этого года – экскурсия в експериментаріум. Найцікавіше подіється уроку, що ми працювали на комп'ютерах, на математиці і на інформатиці. Я багато дізналася всього нового. Ми навчилися писати і рахувати. Мені запам'яталось в цьому учебному році всякі екскурсії, ярмарки, виставки. Я подружилася з Дар'єм, Машею, з Матвієм, з Юлісієм, з Тимуром. Мені подобалось більше всього в этой школе заводить новых друзей, ходить на кружки. У нас очень хорошие учителя. Я учусь в первом D-классе. Я дружу много, очень много с кем. Мне понравилось в этом учебном году больше всего, как мы подружились, и у нас стала крепкая дружба. Класс у меня так немножко балованный. Ну, я тоже так себя немножко балованный. Сегодня очень важный день, потому что мы заканчиваем первый класс. На математике было интересно решать примеры, давать внимать. Появились друзья. Это Игорь и Макар. После урока мы занимаемся, мы играем в догонялки. Я учусь в первом D-классе. Наверное, гарный, дружный. Мне больше всего понравилось, когда мы пошли в зоопарк. Мне сподобалось вчитися, навчатися, тому що зі мною були мої друзі. Та ми грали з ними, вчилися та ходили на всі уроки. Самое полезное – это то, что когда мы учили тему А плюс 12, С, А, Б. Это самое умное, что я узнал. Мое самое яркое впечатление этого года – это экскурсия, когда мы ездили в гончарную. Мне нравится эта школа, потому что она крутая и хорошая. Мне запомнилось в этом учебном году, как мы на компьютерах делали математику. Я учусь в первом классе. Мой класс, он мне очень нравится, потому что там мои друзья, мы вместе с ними гуляем, идем на улицу и развиваемся. Я навчаюся у першому ді. Мені дуже подобається навчатися там. Мені подобається математика, тому що я дуже люблю вирішувати всякі задачі. Я подружилась с Лерой, с Сашей, с Лизой, с Анитей, с Машей, с Назаром, еще одним с Назаром, еще одним с Тимуром, еще одним с Тимуром, с Федей. Мой любимый предмет – рисование. Я узнал, как нормально рисовать, как считать. Все 33 литры в украинском алфавите. Мой любимый предмет – математика. Потому что там примеры. Мне понравилось в этом учебном году физкультура. Я подружилась в этом учебном году с Дарьем, с Лерой, с Лизой, с Сашей. И еще я подружилась с Никитой. Я познакомился в этом учебном году
с Никитой, с Федей, Игорем и Тимуром и Захаром. Мне больше всего понравилось в школе то, что у нас хорошие уроки. И то, что у нас хороший учитель. Мій клас найкращий тим, тому що навіть якщо ми з кимось посваримося, то все одно помиримося. Мені сподобалося в цьому навчальному році те, що ми працювали з комп'ютерами. Я товаришую з Ігорем, тому що він дуже любить грати в футбол, як і я. Зі мною дружить Лера, Ліза, Анісія, Маша і Вероніка. І мальчики Даня, Тимур, ми граємо з ними в котів. Сьогодні особливий день, це останній дзвоник. Класно в тому, що і канікули. Інформатика мені подобається тим, що там ми граємо в різні ігри. А ще мені подобається математика, тому що там приклади. І я люблю дуже приклади і математику. Наш клас хороший, що нам багато всього інтересного. Мені подобається там вчитися. Мій улюблений предмет – рисування. Я подружився з Нікітою, з Дар'єм, з Анісією, з Лерою, з Лізою. Мені більше всього подобається це малювати, вязати всякі ігрушки. В этом году я подружился с Дарьей Литошенко, с Михайлом Нищенко, с Макаром Саевым и с Никитой Требаньковым. Мой любимый предмет – это рисование, потому что я хожу на живопись и очень люблю рисовать. Я подружилась с Сашей, потому что ей можно доверять какие-то секреты. Я подружилася з Юрієм Ситником, з Машою, з Лерою і з Лізою. Сьогодні у нас останній дзвінок. Моє самое яркое впечатление за этот год, когда у нас был выпускной. Я подружилась со всеми. Ми робили проєкти. Робили в школі роботи разом. Ділилися в пари на футболі з ними. Нам нема чого боятися, бо ми завжди разом. Мій улюблений предмет – це інформатика, тому що треба це робити на комп'ютері. Я подружилася з Лерою, з Лізою і Сашою. Саме цікаве, що я узнав в цьому учебному році, це что может выдерживать тихоход. Это микроорганизм, он примерно вот такой где-то, я не знаю, примерно вот такой. Мой любимый урок – это всесвет. Мы на нем много чего узнаем, мы на нем узнали какую-то новую тваринку под названием тихоход, цілих 400 видів, і вона дуже винослива. Мій клас самий дружний, тому що всі там дуже добре дружать. В цьому учебному році мені подобалося, що нас навчили рисувати якісь красиві предмети, фігури, різні картини. Я подружився з Ковальовим Тимуром, Коломієця Захаром, Литошенко Дар'єм, Онищенко Михайло, з Поповим Матвієм. Ще я подружився з Костюк Валерією, з ще Овгітова Олександра, ще з Жук Варвара. Я новий в цьому класі, і мені чуть-чуть складно, тому що деякі мальчики мене не пускають грати в футбол. Ну, я подружився з одним мальчиком Нікітою. Мій клас, в ньому 23 чоловіка, один з них я. Як розказував мій учитель, смисл умноження, то, що там треба вивчити всю таблицю умноження наизусть. И мы его будем учить во втором классе. Мне больше всего запомнилось в этом учебном году опыты про огонь, жидкий азот и электрику. Мне больше всего нравится в учебе информатика, а также всесвет и английская мова.
Что можно сказать про свой класс? Мой класс самый лучший. Я расскажу, с какими ребятами я раздружился больше всего на протяжении этого года. Это Захар, Варвара, Данил, Игорь, Федя. Мы также все другие. Я подружилась с девчатами и с хлопцами. С Лерой, Лизой, с Анисией, с Машей, с Варей. И с хлопцами. С Тимуром, с Данией, с Багато, ще з Нікітою, з Назаром, ще з одним Назаром і всіми хлопцями. Научився по математиці, писати букви. Я подружився в цьому учебному году з Ігорем. Привіт, я Захар Коломіц. Мені дуже понравилась за весь год екскурсія в експериментаріум. Із любимого предмета у мене математика. А из друзей, которых я нашел, из бывшего Тимур, а из новых Даня. Самое полезное, то, что я узнала в учебном году, как надо писать правильно буквы и читать. Я в этом учебном году подружилась со всеми. Наш класс помогает друг другу, никогда никого не бросает. И они добрые, и мы никогда не ссоримся. Мой класс перший дим. Він буває, що балований, буває, що розумний, але все одно він чуть розбалований і багато було зауважень. Думаю, десь за цей навчальний рік десь було около 10 тисяч зауважень.